Je me souviens qu'un soir, sans doute oubliant l'heure, je revenais, la nuit au cœur et sur le front, pensant à ceux qui n'ont ni rêve ni demeure, et passent, écoutant le bruit que d'autres font. Paris s'assombrissait, et d'épaisses ténèbres descendaient dans mon âme, abîme, immensité, gouffre profond du mal, calme des murs funèbres. Ah, quand luira sur tous l'éternelle clarté. Une forme de femme, une larve immobile, attendait sous un porche. On eût dit que la nuit, près d'elle, était plus triste. Il semblait qu'un reptile, à ses cheveux charmants, mêlait un nœud maudit. Son vêtement de laine, au pâle réverbère, était sinistre à voir, et l'azur de ses yeux n'avait plus rien de doux ni rien de téméraire. C'était un regard mort au monde comme aux cieux. Ce fantôme, parfois, en avançant la tête, interrogeait la nuit, et je ne sais quel chant, bizarre, interrompu, chant de mort et de fête, s'échappait de sa lèvre au sourire effrayant. Tout à coup, cette larve, avec son pied, dans l'ombre, rencontra quelque chose et le prit dans sa main. Je l'entendis jeter ce rire étrange et sombre que l'on a quand on raille en face du destin. Alors il se passa sous la lugubre porte quelque chose d'affreux. Cette femme avait faim, et, tandis que des fleurs couvraient son front de morte, dévorait ces débris laissés par quelques chiens. Voilà pourquoi j'ai su toute l'histoire affreuse de l'être qui s'en va dans les profondes nuits, sous la pluie et la honte, et dans l'orgie hideuse, livrant son front livide aux baisers des bandits. Cette femme, jadis, se nommait Marguerite, autrefois âme pure, enfant au cœur joyeux. Elle ignorait le mal, étant toute petite. L'innocence et l'espoir étoilaient ses beaux yeux. La rêveuse Allemagne eut son premier sourire. Parmi ses jeunes sœurs, vierges aux blonds cheveux, souvent sa voix vibrait comme un chant sur la lyre, et son regard d'azur se mêlait aux grands cieux. Voilà ce qu'elle était quand l'horrible misère vint s'asseoir au foyer, quand elle eut faim et froid, qu'à la fosse commune on eût porté sa mère, et que le vent d'hiver glissa sur l'humble toit. C'est votre œuvre, vous tous, dont jamais la nuit sombre ne cache les bienfaits sous les voiles du soir. Vous qui passez sans voir les misères sans nombre, vous qui fermez l'oreille aux cris du désespoir. Ouais, c'est vous. Frémissez, car elle s'est vendue, la malheureuse enfant, pour des haillons hideux. On permet de se vendre, on défend d'aller nu. Que vous importe à vous tous ces détails affreux. Pleurons, amis, pleurons. Oh, n'est-il donc personne qui s'en aille sans cesse et la nuit et le jour, à l'heure où paraît l'aube, à l'heure où minuit sonne, relevant, consolant le pauvre avec amour.